sasán importasaun tama barak liu durante tinan 2025, kompara ho esportasaun ba rai-liur. Asuntu ne'e hato'o husi Governadór Banku BCTL, Helder Lopes, ba jornalista sira kinta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. No tuir dadus ne'ebé BCTL rekolla, durante tinan 2025, totál esportasaun sasán hamutuk millaun 126, enkuantu ba importasaun sasán mai Timor-Leste, millaun 841. Signifika, importasaun sasán iha tinan kotuk barak liu, kompara ho esportasaun, no osan sai ba liur barak tebes. Nune'e mós kona-ba esportasaun servisu, ki'ik liu kompara ho importasaun servisu, entaun presiza tebes servisu maka'as hodi rezolve défisit komérsiu esternu iha rai-laran. Totál esportasaun bens sasán ne'e ba 2025 ne'e hamutuk 126 milhões. Sasán de'it, ita esporta sasán. Mas ita importa fali sasán mós osan lubuk ida, ne'e hamutuk 841 milhões. Ne'ebé osan hanesan, ema sosa ita-nia sasán cento e tal de'it, mas ita sosa fali ema nia sasán 800. Ne'ebé osan sai ba rai-liur mak barak liu. Ne'e ba sasán de'it, ba fali servisu ninian, ne'ebé ke ita esporta, ne'e hamutuk 146 milhões, mas servisu ema nian ne'ebé ke ita sosa. Hanesan, por ezemplu, ema mai presta servisu iha ne'e, depois ita selu osan nia lori sai ba liur ne'e, hamutuk 474 milhões. Ne'ebé artinya, tantu husi bens, esportasaun bens, esportasaun servisus, ne'e ki'ik kompara ho importasaun bens ou importasaun servisus. Tanba ne'e mak ita presiza servisu maka'as hodi rezolve défisit komérsiu esternu ida-ne'e. Por ezemplu, totál esportasaun ba GDP ne'e 8,4% de'it iha 2025, maibé importasaun ba GDP ka ba PIB ne'e hamutuk 53,9%. Ne'e boot tebes. Katak ita importa sasán barak liu duké esportasaun. Tanba ne'e maka ita presiza servisu ba ida-ne'e. Ita hotu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.